Hadirin terhormat, pembinaan bangsa dalam konteks Malaysia harus berasaskan formula kepelbagaian dalam kesatuan, at-tanawwu' fi itaril wahdah. Kita harus dapat bersikap positif melihat dan menerima kepelbagaian kaum, agama dan budaya, bukan sebagai sumber konflik, sebaliknya sebagai aset kekuatan, kekayaan, kreativiti dan dinamika kemajuan. Mari kita sikapi plurality, tanawwu', ikhtilaf ini dengan sikap positif seperti itu yang boleh mencetuskan kreativiti. Kreativiti bagaimana? Ya, kalau ditanya seperti itu saya selalu menjawab bahwa kepelbagaian adalah pencetus dan pendorong kreativiti. Mie, noodle itu dari Cina. Kari itu dari India. Sampai ke tanah Melayu. Bangkit kreativiti orang Melayu. Memanfaatkan mie dari Cina, kari dari India. Lalu mereka jadikan mie kari. Begitu aja kalau nak bercakap dengan orang awam. Nak pakai istilah ta'addudiyah, ikhtilaf, tanawwu', ini menyusahkan orang. Bangsa tidak dapat dibina menerusi formula melting pot atau kawah besar peleburan. Tidak ada golongan yang rela jati dirinya dilebur. Fitrah sunatullah memang berupa kepelbagaian. Kita lihat bahwa semuanya bersatu dalam bingkai wahdah yang dibicarakan dengan cukup menarik oleh Dr. Muhammad Imarah dalam bukunya Al-Islam wa Ta'adudiyah, Al-Ikhtilaf wa Tanawwu' fi Itaril Wahdah. Islam dan pluralisme, perbezaan dan kepelbagaian dalam bingkai kesatuan. Segala kewujudan yang kita saksikan pada alam dan kehidupan, semuanya memancarkan hakikat kepelbagaian dalam kesatuan. Keesaan pencipta dengan kepelbagaian makhluk ciptaannya. Kesatuan keinsanan dengan kepelbagaian bangsa, warna dan bahasanya. Kesatuan agama Allah dengan kepelbagaian syariatnya. Kesatuan syariat dengan kepelbagaian fikih, mazhab dan ijtihadnya. Dan inilah yang diaplikasikan oleh Rasulullah SAW dalam perlembagaan Sahifah Madinah. Sebuah perlembagaan yang dilatari kepelbagaian kabilah, agama dan budaya warganya. Lewat Sahifah tersebut Rasulullah telah membentuk ummah. Dengan Sahifah Madinah Rasulullah membentuk ummah diniyah dan ummah siyasiyah, ummah keagamaan dan ummah politik. Ummah diniyah eksklusif dan terbatas hanya untuk kaum muslimin. Annahum ummatun wahidatun min dunin nas. Sementara ummah siyasiyah, umat politik, bersifat inklusif meliputi kaum muslimin dan Yahudi. Wa anna yahuda bani auf ummatun ma'al mu'minin. Kata kunci dalam ungkapan pembentukan ummah politik, ummah siyasiyah ini ialah kata ma'a, bersama, yaitu Yahudi bersama kaum muslimin membentuk satu ummah, umat Madinah.
ungkapan ma'al muslimin, bersama kaum muslimin, bukan minal muslimin, sebahagian daripada kaum muslimin, berarti bahwa masyarakat Yahudi tidak menjadi bahagian umat keagamaan Islam, tapi menjadi bahagian yang integral daripada umat politik ummah siyasiyah Madinah bersama dengan umat Islam seluruhnya. Dengan demikian peruntukan Sahifah Madinah memberikan kewarganegaraan penuh kepada orang bukan Islam. Mereka bukan warga negara kelas 2. Lalu bagaimana dengan istilah zimmi, harbi dan sebagainya? Sudah ramai para sarjana muslim, ulama-ulama yang mengatakan bahwa pengkategorian zimmi harbi sudah tidak relevan lagi. Kecuali ada suara-suara pelik dari daerah-daerah tertentu yang masih menyebut tentang zimmi dan harbi. Yusuf Qaradawi sendiri mengatakan bahwa istilah ini seharusnya dipadam saja dari kamus masa kini, karena sudah tidak disenangi. Ternyata tak disenangi lagi oleh orang bukan Islam, karena memberikan impression, kesan seolah-olah mereka warga negara kelas 2. Qaradawi berhujah bahwa Khalifah Umar Ibn Khattab sendiri telah bersetuju menggugurkan istilah yang lebih penting, yaitu jizyah, apabila kaum Nasrani Bani Taghlib meminta agar ia digantikan dengan istilah sedekah. Tak ada lagi jizyah bagi kaum ini, karena ia dah digantikan dengan sedekah dengan persetujuan Umar bin Khattab. Dan dalam sejarahnya pun memang sudah lama, sejak abad 19 istilah ini dah tak dipakai lagi, dan status ini sudah tak dipakai lagi, seperti yang disebut oleh Al-Ghunaimi when Sultan Abdul Majid issued the Khat al-Sharif in 1839, proclaiming the principle of equality between the Muslims and the Christian, the classical legal status of dhimmis was to disappear. Bagi rantau ini, kapal Bagayan dan Kemajmuan sudah menjadi bahagian daripada sejarah kebudayaannya. Dan ini memberikan kita keyakinan bahwa kita mampu mencipta bangsa berasaskan nilai-nilai. Pembinaan bangsa berasaskan nilai-nilai bersama sudah pasti memerlukan mekanisme yang berkesan. Untuk itu, pendidikan merupakan wahana nation building yang terbaik. Pendidikan adalah tool for nation building. Justru esensi pendidikan tidak lain adalah the transmissions of values, atau pemindahan nilai dari generasi ke generasi. Nilai-nilai yang diwariskan itulah yang membentuk watak bangsa. Dalam konteks negara kita, falsafah pendidikan negara yang sekarang jadi falsafah pendidikan kebangsaan adalah pencitraan watak bangsa yang diaspirasikan. Nak mendapatkan wajah bangsa yang diaspirasikan, lihat saja falsafah pendidikan negara, yaitu rakyat Malaysia yang berilmu pengetahuan, berketerampilan, berakhlak mulia, bertanggung jawab, dan berkeupayaan mencapai kesejahteraan diri serta memberi sumbangan terhadap keharmonian dan kemakmuran masyarakat dan negara. Tak saja tidak hanya berilmu, tapi juga berakhlak mulia. Yang selalu dipermasalahkan ialah soal sejauh mana kepedulian kita terhadap falsafah tersebut. Masihkah dirujuk? Apakah seluruh komponen pendidikan, kurikulum, buku teks, pengajaran